2-2-3-2-6. Jääge siia. Aitäh. Ei, jääge siia samasse. Oota, liha vaha. Teisele poole. Sina poole kaitse. Nii. Pavaratšovajam, zritiljam, keerame enda näo. Pealtvaatajad on, jah, pealtvaatajad on seal pool. Tribüün on seal pool, nii et... Nii. Ja palume siis teise koha saanud võistkonna, ehk finaalis kaotanud võistkonna ja finaali võitjad siis teie ette, nii nad siin on ja saavad kätte oma autasud väärilised. Seal on kommi ja muud nänni, nii et head isu. Ja teeme siis aplausi siis mõlemale võistkonnale. Aitäh! Autasustamas siis Jõhvi spordikeskuse direktor ja Jõhvi spordikooli direktori kohusetäitja Tiit Tammaru ja Jõhvi vallavanem. Surva ja kohtunik! Palun, Riho, saad mütsi! Nii et... Vallavanem isiklikult täna võib anda kingitusi vallavalitsuse töötajatele, nii et aitäh! Aitäh kõikidele ja nüüd siis teate võistlus. Spasiba, täname teid!